According to you, success no nwng bahai khe define khainai? Success, jephru ang ani ma baba songno ani rang bai jespan di manani, borokno secure khe toni manani aphuru. Er pore khe kaijak sinai. Bomo hai chwla nang sa nang life o? Life o chwla bwkha kaham chwla nango, kisa naithokna bo nango. Chakri kwrwi khe bwkha kaham no cholio na? Chakri kwrwi phano business rok khai kheno phano wngo. Tripura o Tiprasa rok business khlai da manba? Ulo khai rwna rubber bagan rok tongkha hinkhe bo wngwi thang hwnwi. Nini bwsai no nwng rubber bahai khe tona muchungo hai da? Rubber bagan tongkha hinkhe bo rubber no ma ranai ble bo job khai mane business khaina rwngya hinkhe bo. Jamai na khe nini dara nai mano. Nwng nini bwsai no nwng rubber rai no chana muchung tha. Ang job mankha hinkhe ang job khainai chwla no rubber rwya, job maya hinkhe bo chwla bo samung khaina ma cha rwnai ano. Ba kong khe nwng chakri mankha thik no, nini bwsai chakri maliya. Nogo sabo mamui songnai sa? Ang bo songnai, ang office phaikha hinkhe chwla no ma songnai. Nini chwla mamui songna rwngya, gelasa. Tabukni dino bo chwla mamui songna rwngya tongba, jotono rwngbaiya. Je tabuk kok sai tongnai nini dara teibo rwngo. Nwng like khe ba nai man ta. Thik ase, ako. Dara le bo ano choice khai gela bole. Ni naithok no nwng bai khe describe khainai? Mane naithok no bo mai khe bobo no naithok no abo khe sai kheno. Mwkhang kuphur. Naithok to mwkhang bai to naithok wngya. Ang khai bwkha naithok hwnkhe naithok wngjago. Nwng bwkha naithok bai khe sai manai? Puila puila malai ma bai to sai manya, but tabuk chini dol rogo amo hai khe nai sai manai ta. Phone rok naio mane iko job rok ni bagwi kisa naio, ani JRBT ni job tong bwla hwnkhe amo rok ni kisa naio, hwnkhe tei YouTube rok naio, aswk rok no ta. Tei Facebook rogo fan page rok hai diba? Ang aswk Facebook rok thwng phano, Instagram rok thwng phano aswk chat khaijakya, mane reels rok naio, video rok naio ta, short video rok. Tamoni trending reels tamo da sagari. Tongo, kila mano Kokborok rok bo tongo, naidi naidi rok tongo, moi moi rok bo tongo. Akono moi moi famous sana da nang tamo sari. Do kisa mwsai phunukdi moi moi. Manglak bwle. Jeni trending o reel choli tongo, abo kisa mwsai de phunuk mano. Do kosto mosto khai phano try khai nai ang ta. Do kosto mosto khe chwngbo nai ang ta. Do thik ase. Logi na khe nini dara bo nai man do. Nangya nangya saichung no kafi. Nini dara sokha nwng sajak ya diba? Mwsagala ulo khai bini mane bachwi song joli jaga no bwla. क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो। Good morning to everyone. Good morning ya, sari kaham se. Good evening. Bomok la ha mole. My name is Lina Debbarma. I have completed my higher secondary school from Montfort Higher Secondary School, Champaknagar. I am currently pursuing BTech Civil Engineering from TIT, Tripura Institute of Technology. Actually, ani favorite part kaisa tongo. तेरा मेरा रिश्ता है कैसा, एक पल दूर गवारा नहीं। Good evening, everyone. Ani bumung khe Sangjukta Jamatia. Ang Udaipur Hodrai ni. Ang Civil Engineer Department ni student. Ang aige class 12 o tongphro UCC Higher Secondary School, Meghalaya o pore phai. Ani hobby khe I like watching crime documentaries and paranormal investigation documentaries. That's it. Hello, mwnai khwnagra de. According to you, nwng love no bahai khe describe khainai? First love. Chwng, like, chwng Bible o je describe khaima hai kheno ang khainai. Love is kind, love is not selfish, it does not look down on other people. That is what love is according to me. Theoretical answer. Theoretical answer. But da ko mwnai, hambai. Hambai. Hor kaham jotono no dara tai bai songno. Ani mung hwnkhe Yapri Debbarma, ani para hwnkhe Takarjola. Ang class 12 Maharani Tulsibati Girls Higher Secondary School ni pass out khaiwi tabuk Tripura Institute of Technology o B.Tech khai tongo. Branch hwnkhe Electrical Engineering. Mwnai, nwng to rignai risa kanjak khe da? Eh, da. Ni totare no je nwng kan tongmani no, tamno, tam hwn? Chondrahar hwno. Oh, Chondrahar hwno na. Khunju kanma khe? Toya. O wakhum se no dara. Wakhum se na toya khe tamsa? Totara kanmani. Bwkhnai no borma khe tam hwn? Clip. Clip da hwnba. Ta onyo rok hwnya da. Bujiliya dara. Clip da hwn, ta onyo hwnya da hwno. Abo sala, abo sai maliya. Acha, nini aim in life tam sing sakumo? Bujiliya. Nini aim in life? Government chakri khaina muchung. Chakri nwng bwtwi department khaina muchung? Ha? Chakri, nwng je chakri saya da, nwng bo department no khaina muchung? Banking. Nwng banking khai sin society o nwng bai khe develop khainai? Bujiliya. Banking khaiwi nwng bai khe chini society no nwng develop khainai? Theory. Society no nwng bai khe develop khainai? Develop, develop. Chini Tiprasa ni bisingo. Amo le sai maliya da. Da kok mwnai, hambai. Thank you. Sari kaham jotono no. Ani bumung kha Ismika Debbarma. Ani kami kha Nabachandra Thakurpara. Ang Tripura Institute of Technology o pori tongo, CSE branch. Ani hobby wngkha volleyball thwngnai tei Punjabi gan khwnanai. Mwnai, nini mung tamo sing kamo? Ismika Debbarma. Smika. Smika, nwng tabuk kaisa engineering o pori tongo. Hwnkhe nwng tabuk engineering paikha khe nwng kaisa job mankha. As a technical ba non technical mankha. Hwnkhe nwng mano pore kaisa independent woman wngnai. Hwnkhe independent woman ni meaning saida mano kisa? Independent woman mane ani branch no hoite. Nini life ni se. Nwng kaisa independent, nwng kaisa yakungo kwrak wngkha tai nwng se jodi. Nwng abo bai khe describe khainai. Dara, branch to saiman nang. Nwng kaisa technical officer wngkha ta, technical officer, nwng to CSE na? Hwnkhe CSE ni nwng kaisa officer wngkha, government employee, government employee nwng kaisa officer. Hwnkhe nwng kaisa independent woman wngnai aphuru. Hwnkhe nwng amo nwng niji sak sakno nwng bai khe describe khainai. Chwngbo kom ya, chwla rok. Da ko hambai. Jotono no sari kaham. My name is Lina Debbarma. I have completed my higher secondary school from Montfort Higher Secondary School, Champaknagar. I am currently pursuing BTech Civil Engineering from TIT, Tripura Institute of Technology, on first year. My aim in life is to be a military force, and my aim in life is, my hobby is like playing sports like volleyball and high jump, etc. Thank you. Mwnai, nini bumung tam se kamo? Lina Debbarma. Nwng military o thanai na? Hwnkhe nwng bahai khe thanai, nwng aboni process da kisa sai mano? Ang puila o SSC rinai, erpore CGL rinai. SSC ni full form tam sa? SSC ni full form saja mano? Kok thaka dara. Nwng bahai khe SSC o thanai sa? Tam hingka dara. Nwng SSC ni full form se saimaya khe nwng bahai khe army rogo thangma hai khe? Tak thangwi nainai. Acha mwnai, hingke nwng means military type o thanai hingke nwng class 12 paino tani bagwi nwng exam rwliya sa? Ang rimang khamu tophano, tei SSC GD ni form fill up wng tongo tophano ang like ani degree complete wngmani pore thana muchungwi, so ang. But nwng 12 pai jodi exam khaikhe, obviously nwng kaisa officer level ni wngma khamu, military force o, hai doba? Tophano chwng CGL rimaya, GDC rimano. But omoni sala bo post kotor bole. Tophano ang ani civil engineering course pai no thana muchung hwnwi ang khaikha ta. Okay. Hambai. Once again, good evening to the respected seniors and to you all present here. Ang Moon Debbarma, Padmabil Khwaini. I completed my diploma from Tripura Institute of Technology in Electrical Engineering and currently doing my BTech in Electrical Engineering second year. Thank you. Mwnai, nini hobby tamo hinwi sakamo? To eat, sleep and dance. Do, according to you, success no nwng bahai khe define khainai? Success, jephru ang ani ma baba songno ani rang bai just pandi manani, borokno secure khe toni manani aphuru. Do ako, hambai. Thank you. Sari kaham jotono no, ani mung khai Rupali Debbarma, ani para Takarjala, tei ang tabuk TIT o second year o electrical engineering nai pori tongo. Nini mung tamo sa mwnai? Rupali Debbarma. Nini naithokma no bahai khe describe khainai? Naithok no, bo mai khe, bono naithok no, abo khe sai khna. Mwkhang kuphur. Naithok to mwkhang bai to naithok wngya. Ang khai bwkha naithok hwnkhe naithok wngjago. Nwng bwkha naithok bai khe sai manai? Puila puila malaima bai to sai manya, but tabuk chini dol rogo amo hai khe nai sai manai ta. Nwng tamo rok khaina muchung sa ulo pori pai? Ang government job khaina muchungo. Nwng government job phano bomo hai rok job khaina muchung? TCS officer rok da? Officer level ni to nangya, but ang normally kaisa job mankhe no wngjak. Nono tabuk engineer pori pai nono nursing rogo chakiri mari thangkha, nwng tamo khaina, khaina mano? Ang nursing rok to khaiglak, ang as a electrical engineering pori tongo hwnkhe ang mono no try khainai ta. Electrical engineering to pori tongo na? Hwnkhe nwng kunu nok rogo light rok swnam swnamkha, waisa phano mar ma swnamkha? Dara tabuk to swnamya kho, but tabuk nok rogo kuno amtwi rokni kaj rok rwjaya hwnkhe swnamna nangya kho. Acha. Hambai. Sari kaham jotono no, ani dara tai ani bai songo tai ani sak chalai rongo. Ani mumung Rwngmari Debbarma, Ani para khe Khowai Boro Moidano. Tai ang NELIT o pass out khai tabuk B.Tech wngkha TIT o khai tongo second year o CSE branch. Ani hobbies wngkha kok sanani dolok bai mwsanani tai phone rok nainani aswkno. CSE ni full form tamo sa? CSE ni full form da Computer Science Engineering. Bo college o pori tong? Ang TIT, Tripura Institute of Technology o. Phone bai tamo thwng banda? Ha? Phone o bising naio mani? Phone rok naio mane iko job rok ni bagwi kisa naio, ani JRBT ni job tong bwla hwnkhe amo rok ni kisa naio, hwnkhe tei YouTube rok naio, aswk rok no ta. Tei Facebook rogo fan page rok hai diba? Ang aswk Facebook rok thwng phano, Instagram rok thwng phano aswk chat khaijakya, mane reels rok naio, video rok naio ta, short video rok. Acha, mwnai khe tamoni trending reels tamo do sagari? Tongo, kila mano Kokborok rok bo tongo, naidi naidi rok tongo, moi moi rok bo tongo. Akono moi moi khe mwsana da nang tamo sari. Do kisa mwsai phunukdi moi moi. Manglak bwle. Logi nakhe nai mano ni dara songno. Obo wngkha tabuk chakiri ni interview hin tongo, nwng maya hwnkhe chakiri maliya. Nwng mankhe chakiri manai. Tamni hwnkha dara khwnaliya. Nwng tabuk je ni trending o reel choli tongo, abo kisa mwsai de phunuk mano. Do kosto mosto khai phano try khai nai ang ta. Do kosto mosto khe chwngbo nai ang ta. Do thik ase. Logi nakhe nini dara bo nai man do. Nangya nangya saichung no kafi. Nini dara songkhe nwng chajakya diba? Mwsagwla ulo khai bini mane bachwi song joli jagano bwla. Nini dara song powder phul hai se kintu mwkhango. Ulo khai nukha hwnkha khai joli jak rok tongmani hwnkha khai ba mwsaliya saichung no mwsai paisio ang ta. Baksa hwnkhe couple sara mwsai maya bo, nwng khe bagwi single mwsai mansa. Tamni hwnkha dara? Baksa hwnkhe single khe mwsai maya bo lachi phu. Hwnkhe baksa hwnkhe khoroknwi khe mwsana muchungjago. Nangya, single no sao, saichung mwsai mano, aswk nangya ta. Da ko, bini gan chalu khlai rwgadi bo mwsana muchungjak tongkha bo. Moi moi de hai. Kisa usuli phano mwsai mano, mic rogo thutai nai si. Yama khorok laiya na joto no. Aswk mwsana kwrwngwi se reel rogo nukya kho bini mwkhang rok. Ang a nukya kho da, norok nukphuru mano. Ang khe imango se nuknai kha. Thik ase, ako mwnai, nwng mwsana kwrwngno. Do hambai khe to dara. Sari kaham jotono, ani bumung Jibika Tripura. Ang diploma pass khaikha Gumoti District Polytechnic Civil Engineering nangwi, tabuk TIT o B.Tech khai tongo second year, ECE branch. Hobby? Ani hobby wngkha teacher wngnai. Nwng teacher wngwi bo class no phwrwng mano? Omo class 1 rokni simi 9, 10 jora phwrwng mannai. Acha, mwnai nwng to tabuk to engineer se pori, engineering se nwng khai tongo. Hwnkhe nwng bahai khe teacher wngnai? Teacher to wngwi mano, engineer khaiwi bo. Amo bahai khe khainai nwng kisa saimano process bini bahai khe teacher wngnai? Omo PhD rok khai phano omo teacher wngwi bo college ni. Nwng degree khaima pore PhD khainai? M.Tech khaina nangnai, M.Tech khaino PhD khainai. Er pore khe kaijak sinai. Bo bahai chwla nang sa nang life o? Life o chwla bwkha kaham chwla nango, kisa naithokna bo nango. Chakiri kwrwi khe bwkha kaham no cholio na? Chakri kwrwi phano business rok khai kheno phano wngo. Tripura o Tiprasa rok business khlai da man ba? Ulo khai rwna rubber bagan rok tongkha hinkhe bo wngwi thang bwle. Nini bwsai no nwng rubber bahai khe tona muchungo hai da? Rubber bagan tongkha hinkhe bo rubber no ma ranai bwle, bo job khai mane business khaina rwngya hinkhe bo. Jamai na khe nini dara nai mano. Nwng nini bwsai no nwng rubber rai no chana muchung tha. Ang job mankha hinkhe ang job khainai chwla no rubber rwya, job maya hinkhe bo chwla bo samung khaino ma charwnai ano. Ba kong khe nwng chakiri mankha thik no, nini bwsai chakiri maliya. Nogo sabo mamui songnai sa? Ang bo songnai, ang office phaikha hinkhe chwla no ma songnai. Nini chwla mamui songna rwngya, gelasa. Tabukni dino bo chwla mamui songna rwngya tongba, jotono rwngbaiya. Je tabuk kok sai tongnai nini dara teibo rwngo. Nwng like khe ba nai mankha. Thik ase, ako. Dara le bo ano choice khai glak bwle. Bwkha o flower phatijak. Dara ba hambai mwnai. Hambai dara. Jotono sari kaham, ani bumung Sara Jamatia. Ang diploma pass out wngkha Gumoti District Polytechnic ni. Ang tabuk Tripura Institute of Technology o second year third semester civil engineering nai porwi tongo. Ani para wngkha Bichandra Monu. Ani aim in life khe professor wngmani. Aswkno, hambai. Mwnai, nini aim in life khe professor wngnai na? Acha mwnai, nwng to tini nini traditional dress kanwi phaikha. Hwnkhe nwng nini tradition no nwng ulo bahai khe, mane nwng nini traditional bahai khe nwng preserve khainai ulo future ni bagwi. Nini culture, nini tradition ni omo bahai khe ulo twlangwi thanai nini omono? Ang tabuk omo kai tongmani omo wngkha Jamatia ni. Haphangmo kisa tak ba develop rinai rokno bo develop khai tongma ba, bumung rokno bo khai tongma ba, hwnkhe omo kisa modified wngjak ta. Tamo ho? Om de. Omo Jamatia traditional rignai. Naithola ha. Hwnkhe omono nwng ulo nini future, like nini traditional, nini tribe no nwng ulo bahai khe future ni bagwi preserve khainai, nini upcoming generation ni bagwi? Ang sudu Jamatia ni de na joto Tiprasa rokni? Nini tribe bo mane joto Tiprasa no, joto Tiprasa ni bagwi no. Hwnkhe ang sa musugo, chwng tabuk chwng Tiprasa rok omo hai medical rok, engineering rogo course rogo kisa porima nango, bwkha bai khaiwi, hakhe tei manwi hamya rogo, ayang lama hamya rogo koroi tikhe kisa chini sak Tiprasa rokno kisa agogwani bagwi ang bono kha koijak. Ta kaisa question mwnai no. Chini bwrwi bwsarok buini dopha bai kaijakmani nwng aboni dolrokno tamo kok kwcharna muchung? Ang sa musugo, chini tribe o bo kwbangma lekha kwrwng kwrwng tongbaio, borok kaisa ya, hinkhe borok no no, borok bai no tongmani chakuknai, tei kubun dopharokno naiya karwi. Tabuk je nugwi tongma do chini borok rok besibak buini dophani borok bai kaijakma nugwi tongo. Abono nini bwkhao mani uansukma boma hai, nwng boma hai abono chara chajak na chajakya? Ang le chajakya. Nini dolongno bo nwng kok kwcharwi kwlang sidi. Ang sa musugo chini Tiprasa o bo chwla rok kwbangma lekha kwrwng rok tongbai bo. Lekha kwrwng rok kwrwi ya, borok kwrwi ya phano rubber ranai rok bai phano tongjak bai. Tabuk nini dol rok accept da khai swng nai kisa. Acha, mwnai nwng rubber ranai no bahai khe propose khainai to sana. Ang rubber ranai no propose khaina. Rubber ranai se ma khainai nono. Kintu ba ang le laba rao do. Khe dara nwng phan thang ari kisa. Mwnai yak hiligwi tongkha lasa. Ha? O, yango sao, yakung hiligwi tongkha. Ani de? Ani si. Ike tong si de oro. Mono sao ko. To thik ase, ako mwnai hambai. Hambai. Sari kaham jotono. So, ani bumung khe Jibon Tripura. Ang Sabrum Chandeswari kamini. Ang ani class 10 pass khaio Chandeswari Bazar High School ni. Teo ang ani class 12 pass khaio Horina High Secondary School ni. So, ang tabuk BTech first year CSE branch o porasonwi tongo. Norokni kokrok, ani kokrok aswk miliya wngnai tongnai. Cause South area o chini kokrok khe phatung kok, Bengali mix bo tongo kisa word rok. Tai kunu question rok tongkha na swngmani. Nini mung tamo kamo? Ha? Nini mung? Jibon Tripura. Nini hobbies rok khe? Hobbies, gaming, singing, and dancing. Hello? Nini hobbies singing na? Singing, gaming, dancing. Nini favorite singer sabse? Favorite singer Arijit Singh. Kaisa se Hindi gan rwchap mano? Gan da? Arijit Singh ni ta je bo rwchapmani. हम तेरे बिना अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा, तुझसे जुदा कर हो जाएंगे तो खुद से हो जाएंगे जुदा। क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो, जिंदगी अब तुम ही हो, चैन भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी अब तुम ही हो। Actually, ani favorite part kaisa tongo. तेरा मेरा रिश्ता है कैसा, एक पल दूर गवारा नहीं। तेरे लिए हर रोज है जीते, तुझको दिया मेरा वक्त सही। कोई लम्हा मेरा ना हो तेरे बिना, हर सांस में नाम तेरा। क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो। Wngkha mwnai. Nini tribe tamo? Ha? Nini tribe. Nini tribe, tribe. Tribe. Title? Tripura. Tripura o, Tripura bo tribe o khobjak? Ha? Tripura ni tribe. Ang khe Tripuri. Hingke Tripuri o koita tribe tong? Oh. Saijaman. Obono to saimaliya ba. Oh. Mwnai nwng chwla le naithogo do. Ha? Chwla khe naithogo. Naithok, bo bwkha bai se naithokna nang le mwkhang le, omo sata. Bisingo bwtwi le saimaya do. Chini yare joto ni hai bwkha bai na. Nagari mwnai. Nwng je rwchapma to nini bwkha bai rwchap khna khe da? Haino dara, joto ni bwkha bai o. Maswkno like khaima rok break up wngma rok to tong. Khajagwi rwchabo bo. Ha? Actually, ang 1 to 12 relation tongya, but one side. Broken le joto phano broken. Dara bo broken, joto jeswk jonto joto broken. Mwnai. Hello. Hello, check. Hello. Hello. Tei koita tongkho, tei koita tongkho dan? Tabuk nwng bo jaga pori saikha? Ha? Nwng je tabuk pori tongmani. He. Nwng bo branch kisa mwnai sai khna gari. Branch? Iya, branch. Ang khe Tipra Institute of Technology ni first year ni CSE. CSE na. Nini HOD ni bumung saikha? HOD tabuk to chwng Humanities and Science ni tei Subhendu Bonik bini under o chwng tongo, karon chwng second year o next HOD mannai bumung sai manliya. Do ako mwnai, hambai. So, dara ani question kaisa tongo. Norok tini chini je program o attend khaikha, bai wngjakha? Kaham no bole sa? Aw, kaham no wngkha. Thank you, hambai. Hambai. Good afternoon, everybody. My name is Dipen Rai Chaudhary, and I pass out my class 10 from Sabroom English Medium Higher Secondary School, and I pass out the 12 from Sishu Vihar HS School, and I am studying TIT in CSE branch. Tei waisa sagadi mwnai, nwng je speed khe sakha, kono se buji rwkliya. Oh. Ani bumung ha Dipayan Roy Chaudhary. Ang pass out wngmani 10 pass out wngmani from Sabroom English Medium School ni, and 12 pass out wngmani Sishu Vihar HS School ni. Ar TIT branch o, TIT o, TIT college o, CSE branch le pori tongo. Nini aim in life tamo hin? Aim in life, aim in life to software engineer. Mwnai software engineer wngna muchungo nwng. Hwnkhe nwng nwngbo kaisa engineer wngnai society o. Hwnkhe engineer ni role tamo society o? Engineer branch hisabe mane separate help ta. To from civil ni to civil work tongo mela. Nini branch ni. Oh, mane CSE software. Software hisabe jemon cyber crime, tarpor ei location track khlainai, tarpor theft, mane theft camera ba hacking type ni jinis, help investigation khlainai, help khlainai. Je nwng branch porima bai, nwng je nwng branch je tabuk pori tongma bai, nwng chini Tiprasa bai khe help khai mano? Jerokom network system mane village area o onek kom tongo. Obo ektu help khlainani chesta khlainai. Tarpor ektu village area onek smart digital ni onek jinis kom tongo. To oita help khlainani sahajyo khlainai je oi side o ektu smart jinis ni tongnai tei. Smart service, smart service. Hello. Provide khlainani chesta khlainai. Oi. Acha, mwnai hambai. Hambai. Sari kaham joto ani senior tei ani classmate songno. Ani mung wngkha Suyal Tripura. Ang Sabroom ni, ang tabuk TIT o civil branch o pori tongo first year. Nini kami rok sadi khe? Ani kami wngkha Chaldeswari, Sabroom ni South Tripura. Ani aim in life wngkha government job. Ani hobbies rok wngkha painting tei song rok khwnana chajago ang. Mwnai nwng civil engineering tang bumo? Bujiliya. Civil engineering department o pori tong? Civil engineering pori tongo. Nwng civil engineering department poriwi, nwng chini society no nwng bai khe develop khai mano? Bujiliya dara. Mwnai nwng chini civil, nwng to kaisa civil engineering o branch o pori tongo na? Hwnkhe nwng ulo to nwng civil engineer wngnai pori bai thangkhai. Hwnkhe nwng as a civil engineer nwng chini society no nwng bahai khe agoi twlangnai? Ang swkango mane pore successful wngkha hwnkhe village jaga no develop khaina muchungo chini Tiprasa rokni. Bo mai khe develop khai man? Develop to kwbangma rokom tongo. Bomo hai khe khlai mano no? Omo to saimaya bo to. Da ko hambai. Hambai. Khulumkha jotono. Relax. Kaham. Relax khe. Ani dara tei baisongno. Tei ani batchmates rokno. Ani mung wngkha Sudipto Tripura. Ani para wngkha Bilonia. Ang pass out wngma hwnkhe Brojendra Kishore Institution, Bilonia, South Tripura. Aim in life wngkha family twi nai, job khainai family twi tongna. Hwnkhe hobbies wngkha engineer ni loge loge no sportsman wngna. Ang wngkha TIT College ni first year mechanical engineer pori tongo. Nwng sportman wngna muchungo hai de mwnai? Sir, dara kisa lock. Nwng sportman wngna muchungo hai de? Ao dara. Bwtwi sportman? Footballer. Footballer, nwng sano chini favorite sabo? Favorite footballer? Wngkha Lionel Messi tei Emiliano Martinez. Nini je favorite footballer, bo bwswk jora tei goal dang sai da man? Ha? Bwswk jora tei goal dang kha nwng sai da man? Sokhnaliya dara. Je nwng Messi ni bumung saya da? He. Bo bwswk jora tei goal dang kha nwng sai da man? Goal to saimaya, but eight Ballon d'Or jitijak omo saimano. Bwswk rok wngkha na? Eight Ballon d'Or manjak. Eight. Eight. Nwng to nini football to nini favorite hai diba? Bini total goal nwng saimaya khe diba? Ha, ai. Bo country ni? Bo Argentina. Argentina na? Club hwnkhe Inter Miami thwi tongo ta. Tabuk. Hwnkhe nini aim in life tamo? Ha? Aim in life, aim in life, aim in life. Aim in life. Job khainai family twi tongna. Job khai family twi tongnai ya. Nwng family bai khe twi tongna se nini last o logi song hwnwi phai phuru. Mane kebo kebo tongya tabukni dino. Mane job mankhe kunu successful wngkhe life o ama baba no naiya. Tei onath ashram o tongphaio. Tei amo hai khe ang khe mane ama baba no kebo tei thwikya mane ang khe tong, borokno twi tongna muchungo ta. Borok sono chikon sa baksa aswk sarwi twrwi twi phaio tei borokno tei kebo kebo naiya tong bwle abono bai tongna muchungo. Last o nini nokni madam ni ang bo bai tongmai ang saphuru khe. Ani ama baba ni khe bole kotor ya bwle. Ano jonmo rina amo se kotor joto khe. Nwng bo bai tongnai, bo bai tongnai, ni ma bai do tongnai, na ang bai tongnai saphuru khe. Amo tara. Nwng bo lama tongna nango hwnkhe, tongna hwnkhe duijon bai tongna nango. Bahai khe tongnai nwng? Ano o time o hwnkhe te decision wngnai ta amo, o time o to ang kwlaiya kho bwle kwlai khe to phainai. Tabuk nwng kaijak pai kha nini logi song sankha, ang nini ma babu song bai tongmaya, ang aswk tekto khaimaya, ang ani para no twlang tongmaya, hwnkhe nwng abo tamo khainai? Amo lwngya hwnkhe nwng thanai khe thangdi hinwi sinai, ani ama baba bai tongsinai. Nwng kaijak phuru swmai kaham laha, ano jibon phuru kaiya nwng. Tei ani ama babu khe ano chikon sa baksa ni aswk torwi twi phaima khe. Khe nwng ama hai khe bwrwi se manglak bwlaha. Maya khe maya tongthok ta. Amo tongsinai. Thik ase, kaham bai. Thank you. Good morning to everyone. Good morning ya, sari kaham se. Good evening. Bomok la ha mole. Good evening to everyone. My name is Nelson Reang. I have completed my class 12 from Holy Spirit School, Belonia. Currently, I am pursuing BTech Computer Science and Engineering in Tripura Institute of Technology. My hobbies are playing games. Sari kaham jotono, ani mung khe Reniel Tripura, ang Sabroom ni class 12 passing out school hwnkhe Brojendra Kishore Institution, Belonia, South Tripura. And ang tabuk pori tongo Tripura Institute of Technology, BTech first year, civil branch. Ani hobby hwnkhe sports playing and aims hwnkhe engineering. Mwnai nini bumung tam se kho? Reniel Tripura. Nini hobby rok khe? Ha? Hobby, hobby. Hobby hwnkhe sports play, judo. Judo. Nwng tabuk kaisa sports Wngko nwng to tabuk wngko tam swngna hwnkhe nwng nini aim in life? Aim de? Nini aim? Aim khe engineering. Hwnkhe nwng wngko nwng nini engineering bai nwng nini judo no nwng nini life no nwng bahai khe balance khai twlangnai nwng saida mano kisa chwngno share khai. Balance khaima hwnkhe abo pori tongtwtwi kisa just warm up, sorir no fitness tonnani bagwi abo kisa thwngo. Haino. Hambai mwnai. Puilano sari kwchang jorao ani dara bai songno tei ani dolrokno bari bari khe hambai. Ani bumung wngkha Krishna Soga Tripura. Ani kami wngkha Roisabari Gondasora Dolai Tripura. Ani pass out school wngkha Gondasora Higher Secondary School. Tabuk present o Tripura Institute of Technology daio civil engineer twiwi first semester B.Tech pori tongo. Ani hobby wngkha tini swinani tei song khwnanani and society no help khainani. And aim in life wngkha ang tini engineer and PhD complete khainani. Tam branch? Branch civil engineering. Nono tabuk nongni parani nwng khoroksa civil engineer wngkha TCS officer phano. Nwng nini parani bagwi puila yapri tamo sena muchung? Firstly, civil engineer wngmani pore da? Wngmani pore o firstly kaisa mane kaisa unity khainai, unity khaimani pore mane society ni bagwi mane kam khlainai, gam samung. Nono Prime Minister ri khe nwng tamo khainai sana puila? Prime Minister first khaikhe mane all state no development khlainai. Hwnkhe tabukni present Prime Minister rok develop da khlai tong? Tabukni khai tongo ba aswk khaiya. Hwnkhe nwng bo aphuru khara khaina sa? He, aphuru khe ang pura khainai no. Thik ase, hambai. Hambai. Sari kaham jotono, ani mung khe Jantosh Tripura, ang tabok TIT pori tongo, civil engineer first year o. Ang khe Sabrum South Phuang kamini no, ani hobby khe playing football, aim is civil engineer. Nwng pori pai civil engineer wngna muchungo na onyo chakri bo khaina muchungo? Actually, chakri no. Civil engineer chakri mani ya khe tam khainai? जो भी होगा, बाद में देखा जाएगा। Acha, acha, acha mwnai. Nwng kaisa civil engineer wngnai, nwng civil engineer wngnai nwng ulo. If wngkha kaita. Hwnkhe nwng jodi nwng hwnkhe civil engineer to kisa mung kharap je bribe rok nao rok hwnwi kuchuk kasao. Hwnkhe nono bui rikha khe nwng nanai da? Actually, ang civil engineer khlaini muchukya, friends rok force khai bono bai khlai ta. Acha, nwng civil engineer wngkha. Tabuk nongni para o kaisa bridge phano swnamna wngkha ta. Nono ang rang ri kha ta. 1 koti, 2 koti ri kha ta nono rang. O bridge ni pillar khe norom khe ri di nwng. Nwng tamo khainai aphuru? Para o je kwrwi ma musu mono rwnai ta. Nwng kok bujiya khuna ani question hera. Nwng civil engineer no chakri mankha. Nini para o tabuk nono kaisa swk lama phano swnam di hinwi bridge ni swnamnani nwng kam mankha hwnkhe nono ang rwkha, rang rwkha ta, o bridge no kaham khe ta swnam di hinwi. Nwng tamo khainai aphuru nini bwskangni uansukmani tamo? Iko lama rok le kaham no sama nai, but je borok sanai je lama kaham ta sama de hinwi ang reject khainai ta. Nono ang 100 koti rinai rang. Kintu ba rang khe joto luk do. Kintu rang khe le Dubai o thangwi bo tongwi mani. Tamo khainai sadi? Rang da nanai na tamo nini uansukma bomo hai? Kintu ba abo phano lama samai rwnai ta. Ang yang tongo, MLA tongo. Rang bo nanai, lama bo swnamnai. Hwnkhe nini para ni borok rok bridge bai kwlai wngkha tola o. Sorry? Nini para ni borok rok jodi bridge by chance bai phano thangkha kwlai wngkha tola o. Kaham le swnamnai ta. Kaham swnamnai. Doko mwnai hambai. Hambai. Bole pura khaklap thonwi phaikha hai se. Pura mwsaya mwsa dodo. Khulumkha, sari kaham jotono, ani senior songno wngkha tai ani sak chalairokno, belai khe tongthokma tongkha o ST Freshers phainai. Ani mung wngkha Michael Debbarma, ang Bisramganj ni, ang diploma NELIT o khaikha, hingkhe abo diploma complete khai painai tabok TIT o BTech second year o, branch hingkhe Computer Science and Engineering o. Hingkhe ani hobbies rok khe to, like, watching online videos, hingkhe tai, like, chatting, hingkhe tai mohai social media rogo active tongnai rang tei hai rok ta. TIT ni full form tamo sa? Tripura Institute of Technology. Biyango abo? Sorry, dara? TIT biyango? TIT Norsing oro. Pin code? Just airport line robo. Pin code? 799009. Cha saka saimale Google check khaikhe di. Dara ang confident tongo rimani saimani. Nang mamui rok songna da rwng? Because saijing tongba obviously rwngya phano ma rwngnai. Tangwi saijing tongsa? Because tang ma khe kebo company khainai kwrwi ba because oroni graduation pai thang nango ba saijing no tongya koi ma sikinai ta jotono. Obo to jotono, like, curricular activities o phaio tamtwi hai. Logi song swnamwi bo pori thang mamla sa. Abo khe to, like, jephuru living tongo, aphuru, like, studies o focus khainani difficult wng tongo, wngwi maya, because, like, kaisa jaga nwng ekta guli bai, like, duita sikar khaimaya, just kaisa jaga no focus khai nangnai. Nwng tabuk wngna muchungya diba? Because tabuk career swkang focus khaina khe jephuru career ang swnam paiyano, tarporo aphuru uansukgano ta. Tabuk nwng student life o nwng nok bara da tong? Nok bara tongo. Nwng nok bara tongre twi bai khe nwng kisa mane nini management rok bai khe choli tong khe sai khna. Management ni to ko tabuk phung ai khe to bachanai hinkhe, like, mai mui rok songwi chai thangnai hinkhe college o thangnai, college o phainai, tarpore rest rok khainai hinkhe tarpore ami kheno choli tongo sari rogo porio kisa misa amtwi kheno, ami kheno manage khai tongo ta. Nwng koi phati mai rok chasa nogo? Tam dara? Mai koi phati cha nwng mai? Iko dui phati cha phungo waisa sari waisa khe diboro to aswk chajakya. Bai, hwnkhe nwng that means tabuk single no? Yes, single no dara. Kubui kubui da? Kubui no bwle dara. Kintu WhatsApp rok text khaima rok nukha bejal na. Obviously check khaimo na, ang screenshot phunukmano, side o phaidi. Chwng side o le thangya, bejal tongo. Nai to chwla bo kha kwchwng no. Hwnkhe maha chwng nono ekdom tabuk bai phaikha, hwnkhe nwng accept khainai da sa? Ma uansuk lainai tabuk to. Tar mane ni bwkhao tongo ta tongmani. Nwng bwrwi rokno propose khaimano bara ma khaikha jibon waisa phano? Propose khai ko dara. Do bo mai khe khlai kisa demo phunuk na mano chwngno? Propose to do thik ase try khainai ano because waisa phano khaijak ko ba so try khainai anta. Ei ni ukologo ni nwng dol phano tongmano bono phano bwskang tubui nwng demo phunuk mano chwngno bo mai khe propose khlai. Dara obo le phunuk manglak kisa tamo hai. Oro no phunuk ri nwng kisa just imagine sim khai phunuk ri ta bo mai khe propose khlai. Khainai khe phunuk mano, but hai phano, like, joto borok ni mindset same ya, because joto, like, kaham ni sai hamya uansuknai bangnai ba, so ang negativity no spread khaina muchung liya aphano kisa. Dako, nwng jeo bachai tong, oro no khlai sidi. O ungkuluk ni balloon kaisa nai phaidi, thana omono rose hinwi uansuk di. O ungkuluk o kaisa kwlaijak tongo balloon blue color. E omono rose hinwi propose khaidi tabuk. Yang bwskango phai si bono ya. Mai gana rok. All the best. Mwnai, ragadi. Yango nini bai senior bwskango mangnwi tongo. Borokno phano ang kisa try khaimano, borok tini jodi kuno hinya nono, kuno saya. Khaimano. Je masa choose khaidi. Bwskango aswk tongnai ni. Do, thik ase, try khaina nongni kok mani siwano. Nijini bai sono se propose khaima tongo, bwswk kwpal kaham uansuk naidi. Do, nwng phaina phaisidi, choose khaina phaisidi, bo bono twlangna muchung. Okay. Baino khaina muchungya khe dara phano khaimano. Tam dara buchiliya? Baino khaina muchungya lachiyo hwnkhe dara phano khaimano, kwrwngya. Agini simi no ang nono kaisa kok tei sana muchungmani. Yabo khorok lai jotono. Ang bumasingni simi no o kokthai bwkhao chobwi tongmani. Hai phano tini le tongwi mani ma sasinai. Ani bwkhani kok no. Khe Shahrukh Khan step rwdi ta. Do you love me? Okay, hambai jotono. Abo just fun ni bagwi se, tei khe ta wansukdi. Chwng to wansukya.